Ces hnub no nco ntsoov rau sab no hawb, peb tuaj tua tshav kawm thiab nuv ntses thiab nyob rau tom Hells Canyon thiab Snake River. Hnub no peb kuj tua laib tus puav noog. Tam sim no peb kuj ci nqaij, yog kawm tab npua, sawb npua ntag. No yog ntsuag xyoob, ntsuag xyoob fwj. No yog peb cov mov nplaum peb ua tom tsev tuaj. No yog nqaij nyuj, nqaij nyuj kib, nqaij ntses xwb tib si. Neb puas muaj ob peb lo lus hais mas? Hnub no zoo siab, txiv tswv wb twb tua tau ob xyoos peb xyoos no lawm tab sis mas ua wb ob leeg xwb tab sis xyoo no muaj hlob no hawb nrog wb tua thiab yog ib qho zoo siab tshaj plaws. Wb tau ib tug khub los yog tias muaj kev lom zem ntxiv thiab wb ob leeg tua xwb ces zoo li kuj lom zem tiam sis mas hnub no mas tau hem noog kawg nkaus. Yog ua coob leej mas haj yam lom zem tshaj ces qhov no yog ib qho zoo. Xyoo no hlob no hawb muaj sij hawm nrog wb tua thiab. Hais tias peb tua li no lwm xyoo yog hais tias muaj caij nyoog los ho muaj cov phooj ywg ho xav tuaj los peb ho caw ib ob tug phooj ywg tuaj nrog peb ua si thiab yog ib qho kev lom zem. Tua cov tshav kawm no tsis yog, ua Meskas hais very challenge, tau exercise thiab ua sib dag sib zog thiaj tua laib thiab. Tej roob tej hav mas yeej do dus tab sis nce cuag nce saum nthab xwb. Hmo no peb yog noj mov na, peb noj mov peb kuj ntim nqaij tom tsev tuaj thiab ua ntsuag xyoob thiab nqaij ci, tav npua thiab nqaij nyuj thiab. Yog peb noj mov tas peb tseem nuv ntses ntawm no yog Snake River nyob ntawm no. Peb mus nuv crappie, crappie ntawm no. Lub ntawd tsis cig dawb yog, lub paj ho tsis cig dawb li txiv tswv lub no.